Deus kastell Duged Breizh e Naoned e loc'hont kuit. E-pad seizh devezh emaint o foetañ heñchoù bihan ha bras gant 50 euro hepken en o godelloù. Reter, Kornôg, Kreistnoz. Ah, poan-gar am eus! Bep noz e rankont bezañ ar re gentañ en ul lec'h ma zo bet lezet e roudennañ gant un dudenn vrudet, ar rastellad poeñchoù 'vel-se. Evit tizhout o fal e vo ret dezho kavet piv eo tudenn an devezh, dirouestlañ kevrinoù, ur veaj 1500 euro zo da c'honit evit ar re gentañ. Dezho d'en em zifretañ evit kavet o hent, bod ha boued. Salud deoc'h holl ha degemer mat. Hiziv emaomp e Kastell an Duked e Naoned evit pempvet abadenn foeterien. Tri skipailh oc'h ober ur redadeg tro-dro Breizh, 50 euro da bep c'hoarier, ganto vo dijoloet istor ha sevenadur Breizh. Deomp da welet anezho diouzhtu. Ni hon eus kavet e lec'h da gousket dre mignoned, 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 en ma lâre Valeria. Ha gwell eo en deus bet da gousket. Gwell eo gwir. Oh, setu, strinkadenn, boued, pep tra zo mat. Dir da noz on bet da gousket e ti vignonez, mignonez va, va mamm. Evit kaout bod d'ar noz on eus pellgomzet d'ur vignonez hag a zo o vevañ e Naoned. Graet hon eus ur barbecue d'ar noz gant mignoned ha gant familh ar mignoned. N'eus ket riboulet kalz, aet omp da gousket tro-dro dek eur 50, 11 eur. Ni arriv just al-se en ur fest barbecue diwan. Prientet hon eus d'ar noz dija evit gouzout penaos mont kuit eus Naoned. Kartennoù meump, kartenn kreiz-kêr Naoned, kartenn un tamm tro-war-droioù Naoned. Dec'h e vez hir-spontus. Ha spi 'm eus ne vo ket ken hir hiniv, met reve ha per em eus klevet e vo hir war. Gant Alan ha Kevin e va bet goneet 14 poent en devezhioù kentañ. Gant Klervi ha Dewi e vae 13 poent. Gant Valeria Nelly e oa dek poent. Salut deoc'h holl, tudoù, mat ar jeu ganeoc'h? Ya. Startijenn zo? Emichañs, peogwir hirio e vo tennad hirañ ar sizhun. Mat eo? Ya. Setu amañ ganin ur bajenn deus ar C'hatolikon, geriadur kentañ bet moulet e brezhoneg e 1499. Dal, reiñ, reiñ a rit ar re all. Neuze, war ar bajenn-mañ e kaver anv an den, roudoù an den a vo heuliet hiziv. Evit gouzout hiroc'h, reiñ a ran emgav deoc'h e mirdi ar moulerezh e Kêr ar Foz. Komprenet eo? E ti a ran deoc'h chañs vat hag en em gavout a rimp dizale 'michañs evit, evit traoù all. Chañs vat deoc'h! Evit dijoloiñ tudenn an devezh e rank ar c'hoarierien mont da virdi ar voulerezh, ur c'hilometr hanter deus ar c'hastell. Mont a ra an holl o redek war-zu an tram. Met Alan a ra e soñj redek hep gortoz pelloc'h. Klervi he deus bet gwelet anezhañ ha kinnig a ra da Zewi ober 'veltañ. Dibab a ra Alan lezel e sac'h da Gevin, padal e dedewi e sac'h war e gein. Ya. Pour aller à la médiathèque, c'est ce côté-là ou c'est ici? L'autre côté. Ni a eti gyda Berchet. Ganin-me e oa ma sac'h, ne oa ket chañs ebet, 'm eus laosket an vro. Endalc'h e skuizh-marv poac'h evit mann ebet. Ha gant un, gant un tra mamm zo marteze un tamm chañs da, da adpakout warnañ pur e pell war memes tra. Gwell eo. Kavet eo. Gourc'hemennoù Alan, erru out an hini gentañ, neuze ur poent evit da skipailh. Komprenet ho peus holl bremañ an den a heulier hirio en deus ul liamm gant ar moulerezh. Mat eo. En gwirionez eo ar Breton kentañ o voullañ levrioù 10 bloaz goude Gutenberg, tamm pe damm. Met e gwirionez labourat a rae e Brugge e Bro-Flandrez. Mat eo. Pezh a ginnigan deoc'h eo mont e-barzh ar mirdi hag en em adkavout a rimp e-barzh titouroù all em bo da reiñ deoc'h. Mat eo? Berdeiz! Mont a ra Klervi ha Dewi deus tu er mirdi evit klask anv ar mouller breizhat. Chom a ra ar re all o pellgomz da vignoned evit klask kaout sikour. An den kentañ en doe moulet livrel e breton kentañ, just 10 vloaz goude Gutenberg. War Wikipedia pe petra? E brezhoneg? Galleg. Ouais. Ouais, bah, goulenn a rimp. Ni zo e-kichen ar mirdi an imprimerie marteze goulenn a rimp e-barzh. Bonjour. Est-ce que vous savez qui a écrit le... qui a imprimé le premier livre en breton? Jean Briton. D'accord, et qui vient d'où? Pipriac. D'accord, merci. Merci. Ah. Jean Brito voe ar mouller breizhat kentañ. 10 vloaz goude Gutenberg en doa moulet e levr kentañ e Brugge e Bro-Flandrez. Goude bezañ bet kaligrafour e krogas gant ar vicher mouller war-dro 1465. N'eo nemet bloavezh e varv e 1484 e voe savet an ti-moulerezh kentañ e Breizh e Breañ e voe staliet, diwar atiz Beskont Roc'han. Bloaz goude e tiloje ar mouller da abati Lantenneg, un nebeud levioù pelloc'h. Nepell goude e voe staliet moulerien all e Roazhon ha Naoned. Enoret eo hirio Jean Brito gant un delwenn en e barrez c'henidik e Presperieg etre Redon ha Roazhon. Neuze tudoù kavet eo bet ganeoc'h anv an den brudet? Ya, Jean Brito oa. Deus e Piper ya, in bro Gallo. Mat-tre. Neuze, a-raok en em gavout du-se, un amprouadenn all. Deoc'h da choaz ur gartenn. En ur vilin baper eus Breon er Morbihan e vo moulet al levr-mañ al levr kentañ e Breizh e miz Kerzu 1484. Piv a oa ar voulerien? Kit da lec'h-mañ, anavezet bremañ milin paper Robert evit kaver ar respont. Mat-tre, neuze emgav gant ar respont fenoz. Ha chañs vat deoc'h. Daou dezhi! Nelly, Valeria, kavet eo bet ganeoc'h anv an den brudet? Ya, Jean Brito a Vrahat Loudiac. Ha tre, neuze a-raok en em adkavout du-se fenoz, un amprouadenn evidoc'h. Piv a choazo, peseurt hini? Setu. E Breha e vo moulet al levr kentañ e Breizh, met bloaz goude e tilojez da abati Lanteneg e-kichen La Chaise. Kit da glask eno pegeit amzer e chomas digor ar moulerezh-se. Mat-tre, emgav fenoz gant ar respont. Daou deiz merc'hed. Setu paotred kavet ar respont ganeoc'h? Ya. Mat eo, piv eo neuze an den brudet? Jean Briton eus Pipriac. Mat-tre, a-raok en em adkavout du-se fenoz, un amprouadenn ziwezhañ. Kit da gerc'hat skeudenn Jean Brito e Pondi dirak kastell Rohan. Mat eo neuze, deoc'h da vont du-se, tañs vat hag emgav fenoz neuze. Kenavo, daou deiz! Ken fenoz. Ret eo d'an tri skipailh mont da Bresperieg. Met Klervi ha Dewi a ranko tremen dre Vrean evit respont d'o goulenn. Alan ha Kevin a ranko paseal dre Gastell-Rohan e Pondi. Ha Valeria Nelly a vo ret dezho ober un dro dre abati Lantenneg e Kez e-kichen Loudieg. Je remonte au-dessus de Vannes, quoi. Ah, mais c'est déjà au-dessus de Vannes, c'est bon. Ouais, bon, on verra. Je sais pas où vous venirez, non, vous me direz. Mais eus an arzour eus ar mirdi aze a zo e oa o soñjal kemer an tram war-zu Gwened hag aze on zo eñ zo paouez lar oh me zo vont war-zu Gwened, me plas zo ganin. Neuze aze on eus lammet warnañ. Glenn deomp ma oa plas 'vidomp. Ar ret eo kuit an anv, ret tapet an traoù, tram evit mont war-zu penaos diavez Naoned. Koutant bras on eus treiñ da Vrudjunet bremañ. Ker a zo anav an traoù ha marse vo même moyen de tremen dre zu-mañ. Et donc on quitte le tram à quel arrêt? Là, ici, là. Pas ici, à Bellevue, là. Le prochain. Treiñ a ra brav an traoù evit ar baotred, kaset int variant war-zu Gwened, ket ma ar re all o poaniañ evit kuitaat Naoned. Arabat koll re amzer war baotred, aet omp gouest da chom un hanter-eur pe un eurvezh. N'eus ket gwelet plakenn ebet tont eus Bro-Wened. 10 km pelloc'h, e-kichen an hent-bras a gas da Wened. Vraiment kas a ra ar périphérique, bezañ zo tud o vont de bep lec'h. Ça nous avance un peu. Merci beaucoup. Non, on va à Vannes en fait, c'est ça le problème. Mais, Vous allez à Vannes, alors ouais. Moi je ne vais pas vous emmener à Saint-Nazaire, je vous laisse sur l'intersection Vannes parce que vous allez vous enfermer là. Vannes-Saint-Nazaire, c'est ça. Un tamm eus bet dichañs in Naoned bout kas ebet hag ar sorti ketañ, met ar lec'h en in taol bet ar Junet, ne gred an chet ma bet gwraet duel gant ar re all. Keit ma ar merc'hed o loc'hañ war-zu Gwened e digouezhet eno ar baotred deja ha ne chomint ket pell o c'hortoz. Mais on le voit de loin, je pense, le château. Ouais. Parce qu'il est en hauteur. Oui, il est en hauteur. Digouezhet Valéria Nelly e ti-gar Gwened. Emaint bremañ o klask penaos pignat war-zu kreiz Breizh. On fait partie d'un jeu de télévision en Bretagne et il faut aller le plus vite possible à Pontivy sans argent. Avez-vous le droit de prendre des gens à stop en bus? Ah mais de toute façon, je vais plus nulle part, j'ai fini là. Ah, vous avez fini? Eh oui. D'accord. On n'a pas la chance, on va faire le vrai stop alors. Merci beaucoup. Chomet omp zaret a etre penaos Naoned ha Gwened. Pont-Castel a peso plasenn mat omp, met da grechte n'eus ket den bet tremen. Allez, au revoir. Kenavo. Vous avez raison. Truc. Nebeutoc'h eget du eurvezh on eus lakaet evit bezañ amañ. Kas a rin ar poltred e Pipriac, ouiomp keret pelec'h e dre belec'h e ret mont, rak n'en eus an tamm ebet Pondi, neuze goulennet vo digant tud war e kreiz-kêr dre pelec'h mont. Ar voul zo gant Kevin hag Alan ha da vat. Juste vers la route quoi, pour bien se positionner. C'est possible ou pas? Ah, merci beaucoup. Mem ket bet chañs eus beure evit kuitaat Naoned, ha mem rankat kemer an tram, ha goude-se kemer an auto, an eil auto, an trede auto. Fin, ae, kichen ar re all n'on ket an auto diouzhtu da vont da Wened, ma meus komprenet mat, ae, fin. Ae dizingal an treo da vat, mem klask a refont bezañ eil fenoz dija vo ket fall. Hag gant ar spi vo gwelloc'h, kalz gwelloc'h warc'hoazh hag an de diwezhañ. Oh. Je suis à Rennes. Désolé. Tu vas jusqu'où? Je vais à Lorient, moi. Ah ouais. Et Jocelyn, ça t'avance ou pas? Ouais, ça m'avance, je pense que c'est la prochaine. Ok. Chance, fi chance. Chance, fi chance. Chance, fi chance. Soit Pontivy, soit Saint-Jean-Brévelay. Bon, on y C'est le va. bon côté? Super. O kuitaat Gwened ma ar merc'hed benn ar fin. 60 kilometr a chom dezho d'ober evit pakañ kaezh. 80 kilometr ouzhpenn ac'hann da Brest-Perieg. Koste Ploermel mañ Klervi ha Dewi 30 kilometr a chom c'hoazh a-raok Brehan. Ha 15 kilometr ha 60 da c'houde evit tizhout delwenn Jean Brito. Mañ ar baotred war Vordanen e maez Kerpondi, 10 kilometr ha 80 a chom dezho a-raok degouezhet e Prest-Perieg. Gant 15 kilometr a lañs n'o deus ket goneet c'hoazh. Bon, là, vous avez rattrapé un peu de temps, toujours. Ouais, déjà, ouais. Bah, ouais. Là, on l'aurait fait à pied, on aurait galéré. Oh, bah ouais, je pense. Non. Tiens, il est là. Super. Bon, merci, à tout de suite. Madeleine. Du coup, on n'a même pas regardé le moulin. Logiquement, 4h30 au plus tard, vous êtes à Pipriac. Ploërmel direction Redon. Gacilly, ok. Et la Gacilly, Pipriac. Ah oui, prenez votre sac. Ouais, c'est mieux. Merci, Braz. De rien. Kenavo. À plus. Chetini, Rio i Baut. Amzer brav ivez. Ya. Ah, ni zo i Baut ar zeblant, a Baut zo lan a bochetel? Ya, bochetel brav. Mat, jelet ve? Bochetel juen. An dan, an deus kanet kantik Santez-Anna en auto. I Berton. Mais gentil, oui. Kenavo! Bah, on les sacs, on les met dans le coffre ou... Vous allez jusqu'où? Je vais à Josselin. Ah ouais, bah super, ça nous avance. Vous voulez aller à Josselin, c'est ça? Après, on continue en fait sur Ploërmel, en fait, c'est ça le truc. Mais il va voir. Souezet eo Kevin hag Alan o welet pegen buan ez eont. Les sacs dans le coffre? Oh, bah si vous voulez, oui. Ouais, ou dans le coffre. Allez. D'accord. Buan ec'h a bremañ ivez klerviadewi. Pot neus kaset ha digaset an betek ar vinin mapeur, e. Du ka d'un an all de Josselin, hag a bon diskanet mem ka d'un an all de vont betek Gacilliac. An kalz gwelloc'h, kempouez a ran tamm an drouk chañs mont bet deus a beure, setu. Deus hag e vo trawar n'eo ket sur tamm bet, mais gwelloc'h eo dioù. Amañ n'eus ket posupl er vourc'h dioù. Madame de Glach ur sort, mais moderal yin da vor baut, ok? C'est sûr, ouais. Elle est fermée? Non, c'est bon. Ah, merci beaucoup. En ur ober teir orvez hanter zo bet graet un 250 km bennak gant Alan ha Kevin. Merci, bonne journée. Au revoir. Kenavo. Mañ bremañ klerviadewi tost-tre war lec'h Kevin hag Alan. Ah merde, bon, tant pis. Bah, merci quand même. C'est ça. Du coup, je crois que c'est au centre, au bourg, il y a une statue, quoi. 15 mars. C'est bon. Génial. C'est là. Elle est là? Ouais, c'est très bien. Elle est ici. Tiens, on va même faire ça. T'as pas le droit. Eh ben, on le fait quand même. Et puis on se garde devant en plus. Et voilà les gars. Aneze, penaos peus graet? Gourc'hemennoù? Pizo ar re gentañ? Ken prim hag an avel, giz e lavaret. Neuze memes un draig da reiñ deoc'h, met a-raok, ur skeudenn ho peus da reiñ din. Skeudenn Jean Brito, setu mat-tre, gourc'hemennoù. Neuze, dec'h, bet oa 14 poent ganeoc'h, erruet oc'h ar re gentañ e mirdi ar moulerez er beure-mañ ur poent ouzhpenn, mui pemp bremañ deus tu, zera 20 poent, gourc'hemennoù, derc'hel a rin an drahe ganin, ha c'hwi zo vont da gerc'hat ul lec'h evit kousket fenoz, hag adkroget vo warc'hoazh gant ar redadeg. Mat deoc'h? Mat-tre. Kenavo, ken warc'hoazh, chañs vat! Setu tudoù, erruet oc'h? Ya. Da eil, siwazh. Start ebet neuze? Ya, hirie. Deut oc'h a-benn memestra da gaout ar respont, da lâret eo piv oa ar voulerien o doa moulet al levr kentañ e Breizh. Neuze ar respont a oa Robert Fouquet ha Yann Kres. Mat-tre. Reiñ a ran tri foent deoc'h, da lâret eo 13 mui 3 16. Bremañ n'ho peus ket met kavout ul lec'h evit kousket fenoz, hag en em adkavout a rimp warc'hoazh, evel-just, gant startijenn emichañs, evit kenderc'hel gant ar redadeg. Mat eo? Mat eo. Allez, kenavo, nozvezh vat. Ar re 'rall a ra seblant zo dija erru e lec'h ma red erru. Ha ma gredan ket e yamp pelloc'h hiniv. Ne yay doc'htu, pachet La Chaise, met e lec'h all Pupriac, da gousket, da glac'h e lec'h da gousket. A ya domaj eo un tamm met ne chiltrer all d'ober. Digouezet eo Alan ha Kevin ar re gentañ gounit ar ront hirio c'hwec'h poent. Klervi ha Dewi, digouezet da eil, a resev tri foent evit an tennad-mañ. Valéria ha Nelly n'int ket aet betek penn, ne c'honeont poent ebet. Chom a ra ar baotred er plas kentañ o kemer lañs en-dro war Klervi ha Dewi. Marteze on gortozet dek minut d'ar muiañ tout, padal on eus implijet a-wechoù henchoù bihan tout. Meus ket jedet an ar geidenn tizh, met da'm soñj on war-dro an 70 pe 84 kilometrad d'an eur. Eil on bet, pezh soñj dimp, ha bremañ ben, ret vo dimp bezañ trec'h seul taol. War an henchoù tizh ar c'heo n'eus bet kudennoù memestra. Hag e oa tomm ouzhpenn-se. Gant henchoù bihan mate meur a chañsoù. Puis an dud a zo difounusoc'h mate pezh a roomp 'benn ar fin me 'roy biz-meud. Ha Klervi a do welet an dud pe pa vez ur stop petamant ur banal lezet da dremen mont a ra da c'houl digant an dud. Ez e ra div wech meur a chañsoù dimp. Mod-se omp bet kemeret meur founnusoc'h ivez. Mais arabat lâret ar re all. Pan eus kemeret ar gartenn ar mintin-mañ, desket hon eus e oa ret tremen dre Bondi evit distreiñ en-dro goude war-zu kichen Redon. Aze on ben, ni oa un tamm dipitet hag en em lâre bon bah aze ar c'houplad Dewi ha Klervi a adpako ac'hanomp evit ar poentoù, ha memes a paseo dirazomp marteze. Nichu da chien war eo, ar war vo war, an diarlac'h. N'eo ket koll c'hoazh, ret dimp kaout un tamm meur a chañs evit pezh m'em bet betek-henn. Pep tra c'hell cheñch, ma erruomp diwezhañ hag ar skipell Dewi a erru kentañ, niveau rampo, ha neuze tout vo c'hoariet d'ar Sadorn, neuze ar pevar foenn a-benn ar fin ne dalvez ket kalz a dra. Kenderc'hel a ra an avantur ar sizhun a zeu e adkavor ar foeterien evit ar c'hwezvet tennad a loc'ho kuit deus peulvanioù Sant-Just war roudoù un dudenn vrudet a rankin dijoloiñ. Fiskel an amzer amañ! Ne ra ket glav pil neuze mat eo met... On ket kollet dre amzer.